So I think for many of the entrepreneurs, because we are a CEO advisor firm, right? We work with many of the CEOs, unicorn CEOs all the time. So I think it's a very interesting observation, right? Many of those, I would call it next generations, startups, unicorns, and their leaders, right? So usually are CEO founders. Even though their business probably is originated from China market, right? Because you have the necessary, the most advanced supply chains here, you have the technology talent here, but everyone's are looking to global expansion. Oh, really? Right. And also many of those technology founders, we recently did a survey, right? Many of those founders actually, when we talk to them, they even tell us that when they founded the business at the very beginning, they're just not looking their business as a Chinese business. Even though the headquarters probably is in Shanghai or Shenzhen or Beijing, right? But they already been thinking about internationalize their businesses from day one. And it has totally changed from the past. From the past. Okay. I think that the key driver of these changes is like that with new technologies, new business models has been constantly advanced in these Chinese markets. So what kind of relationship between Chinese government and business leaders? Right. I mean, is it different from the past, like Huawei, Alibaba, Tencent? They kind of work together, right? And some might say Chinese government put a lot of money to subsidize something like that or to support. Is it all the same in this generation? I think in the new generations of the business startups, right? Chinese government right now is taking quite an open-minded approach, right? And of course, right. So these businesses are not even at the same size as Tencent or Alibaba yet, right? Because there's next generations. But from the Chinese government perspective, is like because many of these businesses actually fall under the category that is strongly supported by Chinese government, may not be on the subsidy side, but as a national strategy. For example, these companies are AI plus companies. These companies are next generation neuroscience companies. These are the software as a services companies, right? And all these you can categorize as a new economy businesses are quite a complement to what China historically has as a business sectors, right? So China used to have very strong energy, mining, resources, real estate, used to be the dominant part of the Chinese economy. And then you have a generations of the entrepreneur focused on the, what they call e-commerce, internet-driven businesses, right? And these new generations probably is exploring a new area. And these new areas, which is fair speaking, even for Chinese government, they understand that this is not something you can purely push through the technology advance through subsidies, right? So you have to give it the space and letting these kind of business thrive in their specific areas. So I think they are enjoying a much more open environment. And I wouldn't say that they are not facing regulatory issues, but the issues may not be just from the Chinese government. Because they are penetrating the global markets. So these founders right now, they're facing more global issues, right? What if that, is a technology that, EU regulators having specific concerns they need to address? What if, right, so the technology imposed in different cultural or social norms in different societies triggers some of the concerns locally and they have to address? So many of these founders, they also have a strong demand to grow their competency so as to become a true global businesses. Wow. Right now, that is just a learning curve. So are there any challenges or risks we should look at? One of the most biggest challenge that I have seen, so-called gray capital, overcapacity, Chinese capital flooding, something like that. Yeah. It all happening in Thailand and around Asia, across Europe as well, in EV sector. Right. And in Thailand, not only manufacturing sector, but also service sector. So there's a lot of concern about this, there's quite competitive to the landscape of
our market. So what's your thought on this? You know, I just think about it from two fronts, right? Two sides of the story, perhaps. So one side is, it's a reality that over the past, I would say 10 or 15 years, that China did accumulated quite a strong, supply chain and manufacturing capabilities. In some of the sectors, it's quite a complex mechanisms, right? Whatever you call it, overcapacity or insufficient demand, that is just a reality, right? Then the Chinese businesses, while you accumulated this kind of technology advancements, as was supply chain capabilities, it is so natural for them to think about it, how they're going to utilize it to make the businesses more profitable or scalable, right? And that is quite some of the driving forces of the Chinese business, what they call the go global, right? Recently, not just in domestic businesses operation, but going to markets that they see there's opportunities. These businesses are penetrating into Southeast Asia, to Europe, to South America, probably. It's by design, right? Yes, and many of the businesses even thinking that is quite a compelling business strategy, right? Okay. So that is just reality. But on the other side, I think Chinese businesses are still in a relatively early stage of learning how to deal with global markets, right? Because you probably have this, observations as well. Yes. From your interviews. Many of the local stakeholders, probably from talent from other markets, they have concerns. The concerns, to what extent all those concerns are real operational concerns, or to what extent those concerns are misperceptions, right? Fairly speaking, I think many of the Chinese businesses are not doing, in the best way, in the best practices. Okay, follow the regulations. To address those concerns, right? Because, Chinese businesses are, especially in the supply chain and the manufacturing spaces, many of the businesses are primarily focused on how to making sure the operational excellency versus to address stakeholders' concerns. They don't spend the energies on addressing those concerns. Right, and only something like the issues escalated or turned to some of the pinpoints that the students say, okay, what happens there, right? I think from that process, Chinese business does need a lot of efforts to learn how to become the practitioner of the best practices in the global markets, because the market may not be exactly the same as domestic in China, right? You have different culture, different social norms, different regulatory schemes. Making sure your businesses are adapting to that local markets is a lesson that every Chinese business need to constantly learn. ผมอยากพาทุกท่านไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Ecosystem หรือว่าระบบนิเวศของสตาร์ทอัพเทคโนโลยีใหม่ๆรวมไปถึง AI สตาร์ทอัพในประเทศจีนกันครับว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงจากยุคในอดีตอย่างไรซึ่งได้จาก2แหล่งข้อมูลนะครับ1ก็คือเวที Foresight on China Startup ซึ่งมีสตาร์ทอัพ3ท่านแล้วก็มีคนที่เก่งด้านกฎหมายมากๆเกี่ยวกับเรื่องของ governance ในจีนรวมไปถึงเสียงสัมภาษณ์นะครับของคุณโจอยู่เฉียงคุณโจอยู่เฉียงเนี่ยเป็น CEO ของ Black Lake Technology เป็นแพลตฟอร์มนะครับ Software as a Service สำหรับ Transformation โรงงานราคาถูกแล้วก็ติดตั้งเร็วปัจจุบันมีกว่า 32,000 โรงงานทั่วจีนนะครับแล้วก็ปัจจุบันใช้ AI Agent เข้ามาด้วยถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดคนหนึ่งที่ผมเห็นในเวทีนี้เลยก็ว่าได้นะครับบทสรุปสำหรับเวทีนี้ก็คือปัจจุบันนี้ภาครัฐเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนบทบาทของตัวเองครับเป็นเร่งปฏิกิริยามากขึ้นเขายกตัวอย่างว่าเจ้าหน้าที่รัฐในเซี่ยงไฮ้เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นทูตช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับบริษัทอื่นแล้วก็ช่วยเรื่องการเข้าถึงลูกค้าซึ่งมีประโยชน์กว่าแค่การให้เงินอุดหนุนโดยตรงสำหรับธุรกิจ SME คุณแองเจล่าครับเป็นโปรเฟสเซอร์ด้านกฎหมายนะครับก็ได้พูดเช่นกันครับบอกว่าภาพจำที่ว่าทุกอย่างในจีนนั้นถูกควบคุมโดยรัฐนั้นทำให้ถูกเข้าใจผิดพลังนวัตกรรมที่แท้จริงนั้นมาจากภาคเอกชนและสตาร์ทอัพหลังจากที่จีนนั้นได้ปราบปรามบิ๊กเทคครั้งใหญ่นะครับ
รัฐบาลจีนก็ได้เรียนรู้และเริ่มเปลี่ยนท่าทีมาเป็นการสนับสนุนและผ่อนปรนมากขึ้นเพื่อให้การแทรกแซงที่หนักเกินไปนั้นไม่มาขัดขวางนวัตกรรมนั่นเองแต่ว่าบางอุตสาหกรรมนั้นที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยก็ยังต้องถูกเรกูเลตอย่างเข้มงวดนะครับยกตัวอย่างเช่นยานยนต์ไร้คนขับนั่นเองครับอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือประเด็นด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับเราได้ยินข่าวเรื่องนี้เยอะแต่ใน Insight นั้นมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือผู้ร่วมเสวนาทุกคนยอมรับครับว่าการระดมทุนจากนักลงทุนสหรัฐวันนี้กลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แล้วในปัจจุบันความร่วมมือกับบริษัทอเมริกันลดลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่าไปร่วมมือกับบริษัทจากยุโรปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลางมากยิ่งขึ้นปัจจุบันนี้สตาร์ทอัพจีนครับกำลังมองหาโอกาสในภูมิภาคอื่นไม่ว่าจะเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นเวียดนามหรือไทยเองก็ตามทีรวมไปถึงตะวันออกกลางอย่างซาอุดิอาระเบียและยุโรปตะวันออกนั่นเองคุณแองเจล่าครับมองว่าการกีดกันจากสหรัฐนั้นในระยะยาวอาจจะเป็นผลดีเพราะว่ามันบีบให้จีนนั้นต้องสร้างระบบนิเวศของตัวเองให้ครบวงจรมากขึ้นโดยเฉพาะการพัฒนาฮาร์ดแวร์เช่นชิปของตัวเองซึ่งจะทำให้จีนนั้นมีความแข็งแกร่งและทนทานต่อแรงกระแทกทางภูมิรัฐศาสตร์มากขึ้นและคุณแองเจล่าได้ให้มุมมองที่น่าสนใจครับเขาบอกว่ามันไม่ควรจะเป็น US versus China แต่มันควรจะเป็น US plus China ก็คือมองว่ามันไม่ใช่การแข่งขันเพื่อห้ามหันแต่เป็นการแข่งขันที่ทำให้มันมีความร่วมมือมากขึ้นสหรัฐนั้นเก่งในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมแบบ zero to one ก็คือเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่เลย invention ยกตัวอย่าง Open AI นะครับส่วนจีนนั้นเก่งในการต่อยอดครับจาก 1 to 100 ก็คือจาก1ไป100เช่น scaling หรือว่า efficiency ยกตัวอย่างก็คือ DeepSeek นั่นเองนะครับซึ่งทักษะทั้งสองส่วนนี้ล้วนส่งเสริมซึ่งกันและกันครับจุดเด่นหนึ่งที่ทำให้หลายคนมองว่าจีนสามารถ catch up เรื่องของเทคโนโลยีได้และอาจจะเป็นจุดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งในโลกก็คือคนครับจีนนั้นมีบุคลากรที่มีความสามารถด้าน AI ที่ใหญ่และแข็งแกร่งมากนโยบายของสหรัฐบางอย่างเช่นการจำกัดวีซ่าอาจจะทำให้นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้าน AI นั้นมองว่าจีนนั้นเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจมากขึ้นรัฐบาลจีนมีมาตรการจูงใจเพื่อดึงดูดคนเก่งจากต่างประเทศกลับมาให้ทำงานเช่นการให้สิทธิอยู่อาศัยในเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้ได้ง่ายขึ้นนะครับจริงๆคุณโจยูเฉียงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่กลับมาประเทศจีนเพราะรัฐบาลนั้นมีนโยบายดึงให้เขากลับมาในช่วงปี 2015 นั่นเองครับ Well, I think because we all got educated overseas, so going global seems natural to us. But for me, I think we are a bit of an outliner, I would say, because in 2022 and 23, everyone is telling the story of expanding to global, to Japan, to Thailand, to Europe. I was more hesitant back then because I had a belief that it's not that easy. Right? Going global is not as easy as just tell a story. So, and also the other thing is our client base in China is very broad. So we don't have the urge to look for market expansion because China market was limited. It's not the case. So I didn't pay much attention until 2000, last year, 24. I realized due to geopolitics, tariff, and also the encouragement policy from Chinese government, a lot of my industrial clients are launching factory sites in Vietnam, Thailand, Malaysia, etc. So when they build a new factory, they want to have the same software that they use in China. So naturally, we just like Japan in 1990s when Toyota, Honda move overseas, Hitachi, all those software providers move along with them. So I think that's a similar trend. But that's not the end of the story. As we move with our existing clients to those countries, our people need to be on site to implement the products and make sure that it can run well. So that gave us a chance to understand the local market. So what are the implications for Thailand? What does it mean for us? I think for markets like Thailand, right, there probably was several layers of the implications. If we were talking about Chinese businesses penetrating into global markets, right? So I think Thailand on one side, markets like Thailand, right? Thailand actually is quite a representative markets for this. Chinese businesses are seeing markets like Thailand as quite a primary, I wouldn't say testing stone, but it is more like stepping stone, right? Really? So because once they get into the international markets,
because of the geographic connections and bilateral connections, many of the Chinese business for them is much easier for them to understand Thailand as markets, right? They would love to leverage the connections between the two countries to testify some of their business models. So that is why you've seen that there's more EV makers getting into Thailand markets, some consumer brands like Pop Mart, involved into the Thailand markets as well. And by the way, markets like Thailand strategically having a few, quite a series of advantages, right? Markets in Southeast Asia, in many of the Southeast Asian markets, like Thailand, you have a very stable, political and regulatory environments compared with the, markets in many of the African markets, right? And also the populations in Southeast Asia is quite sizable because many of the Chinese businesses, their business model is based on a large base of the populations. By implementing this kind of business model in a similar sizable addressable markets would be much easier and efficient from their point of view, right? And also, in markets like Thailand, you have quite I think it's advanced services and the consumption market. Healthcare. So those are the advantages, right? So what I would say that, many of the Chinese businesses, if they are in the right categories, in the next few years, you probably will still see many of the Chinese businesses look into markets like Thailand, Vietnam, right, or Malaysia, Indonesia as a primary target. So more investment, more entrepreneurs to come. Okay, yes, this is just an early stage. This is just the early stage. ผมว่ามี4มองแล้วก็1กล้าครับที่เราควรจะทำอย่างยิ่งมองแรกก็คือมองโลกมองที่2คือมองจีนมองที่3คือมองใหม่และมองที่4ก็คือมองตัวเองหรือว่ามองไทยนั่นเองเรื่องแรกก็คือเราต้องมีวิสัยทัศน์ครับเราต้องพยายามทำความเข้าใจกับโลกไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจโลกที่ไม่เหมือนเดิมระบบการค้าโลกที่เปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเราต้องเข้าใจ geopolitics เราต้องเข้าใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราต้องเข้าใจเรื่องของสังคมสูงวัยเราต้องเข้าใจว่าโลกมันทำงานยังไงในวันนี้ซึ่งความเข้าใจของโลกนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาว่าเขามีนโยบายที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรไม่ว่าจะเป็นยุโรปไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านอาเซียนของเราเองก็ตามทีอันนี้ผมว่าต้องทำการบ้านเยอะมากเลยเพราะว่าโลกมันเชื่อมกันทั้งหมดนะครับประเทศไทยก็เป็นเศรษฐกิจเปิดเนาะมองที่2ก็คือมองจีนครับและนั่นเป็นเหตุผลที่ผมมาในวันนี้เราต้องมองให้ออกครับว่าจีนวันนี้เขาคิดอะไรเขาตัดสินใจอะไรหรือเขามีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรเขาไม่มั่นใจอะไรก็มีเหมือนกันจีนมี mindset แบบไหนที่กำลังจะ go global มากขึ้นจีนมีนโยบายอะไรที่จะมาสู่อาเซียนมากขึ้นจีนใช้อะไรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของตัวเองผมว่าถ้าเราเข้าใจตรงนี้มากขึ้นเนี่ยเราจะรู้ว่าเราควรจะรับมือกับเขายังไงเพราะว่าเราต้องยอมรับครับว่าคลื่นลูกใหม่นั้นปฏิเสธจีนไม่ได้และเป็นคลื่นที่ใหญ่มากเปรียบเสมือนคลื่นมหาสมุทรที่กำลังซัดเราเข้ามาเราต้องรู้ว่าเราจะโต้คลื่นนี้ยังไงเรื่องที่3คือมองใหม่ก็คือเทคโนโลยีครับวันนี้ชัดเจนมากเลยครับว่าโลกไม่สามารถโตแบบเดิมได้เซกเตอร์เดิมๆกำลังจะตายไปเซกเตอร์ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นงานเดิมๆกำลังจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างและตายไปงานใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นถ้าบอกว่าโลกเติบโตด้วย GDP 3% 4% ในแต่ละปีจะเห็นว่าช่วงนี้โตต่ำลงเรื่อยๆมีคำถามมากมายว่า New Growth Engine มาจากไหนคำตอบสรุปออกมาชัดเจนครับว่าคือเทคโนโลยีที่เข้าไปเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นตัวอุตสาหกรรมเดิมหรือเทคโนโลยีใหม่เลยที่กลายเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นเรื่อง AI อะไรต่างๆเรื่อง Climate Tech ต่างๆ Biotech เรื่องเหล่านี้เราจะต้องมองให้ชัดเจนและอัปเกรดตัวเองคือถ้าเราจะโตแบบเดิมแม้ว่าเราจะจับมือกับจีนจับมือกับสหรัฐได้อย่างดีแต่อุตสาหกรรมเดิมๆหรือวิธีการทำงานเดิมๆหรือแนวคิดเดิมๆสกิลเดิมๆไม่มีทางเติบโตต่อไปได้ไม่สามารถที่จะ relevant หรือว่าอยู่ร่วมกับโลกใบนี้และเติบโตไปพร้อมกับโลกได้อีกต่อไปนี่คือสิ่งที่คนทั้งโลกมองแล้วก็
ทั้งโทนี่แบร์โรเลนส์พูดชัดเจนว่า Gen AI เนี่ยเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งใหม่ที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 มาครั้งนี้ครั้งใหญ่ครั้งใหม่เราต้องก้าวให้ทันกับเวฟนี้ให้ได้นะครับและมองสุดท้ายครับคือมองที่ 4 ก็คือกลับมามองตัวเองครับพอเราเข้าใจโลกเข้าใจจีนเข้าใจเทคโนโลยีแล้วเราจะก้าวต่อไปอย่างไรอยู่ที่ตัวเราเองครับเราต้องเข้าใจตัวเองว่าเราต้องการอะไรกันแน่เราต้องรู้จักตัวเองว่าจุดแข็งจุดอ่อนของเราคืออะไรและเราต้องกล้าที่จะสบตากับตัวเองแล้วบอกว่าฉันทำอะไรผิดพลาดไปบ้างประเด็นของทุนจีนผมว่าชัดเจนนะครับว่าทำไมทุนจีนไปประเทศอื่นถึงไม่ค่อยมีสีเทาทำไมไปสิงคโปร์ถึงไม่ค่อยมีทุนจีนดีๆมีเยอะมากนะครับทุนขาวทุนเทคโนโลยีทุนใหม่คำถามก็คือถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรเราไม่รู้เราอยากได้อะไรและเราไม่ทำตัวเองให้โปร่งใสพร้อมรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆเราจะไม่สามารถคว้าโอกาสตรงนี้ได้งั้นไทยต้องกลับมามองตัวเองอย่างใหม่เข้าใจแล้วก็กล้าที่จะวิจารณ์ตัวเองว่าเรามีอะไรไม่ดีระบบราชการของเรามันไม่โปร่งใสหรือเปล่ามันอึดอัดยุ่งยากหรือเปล่ามันอุ้ยอ้ายหรือเปล่าคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นการที่เรานั้นเปิดรับทุนจีนสีเทาเข้ามาทำให้เกิดความเสียหายมากมาย call center เสียหายวันละหลาย10หลายร้อยล้านมันเป็นเพราะใครมันเป็นเพราะทุนที่เข้ามาส่วนหนึ่งคงจะใช่แต่มันเป็นเพราะตัวเราเองหรือเปล่าที่เราไม่ปกป้องตัวเองหรือเราไม่กล้าที่จะตรวจสอบตัวเองอย่างดีอุตสาหกรรมต่างๆที่กำลังเข้ามาในปัจจุบันนี้เราถามตัวเองหรือเปล่าว่าเราพร้อมรับกับคลื่นใหม่นั้นหรือเปล่าเรามีเทคโนโลยีอะไรที่ไปซัพพอร์ตเขาเรามีความรู้เรามีสกิลเซ็ตเรามีคนของเราที่พร้อมที่จะรับกับคลื่นใหม่นี้หรือเปล่านั้นสุดท้ายกลับมาครับคือเราต้องกลับมากล้าที่จะตรวจสอบตัวเองและเข้าใจตัวเองและมองตัวเองให้อย่างลึกซึ้งแก่นแท้และกล้าที่จะวิจารณ์ตัวเองอันนี้สำคัญมากๆนะครับนั่นคือ4มองที่ผมคิดว่าสำคัญมากสำหรับประเทศไทยและสุดท้าย1กล้าที่ผมบอกครับมันคือจิตวิญญาณแห่งความเป็นผู้ประกอบการอันนี้ไม่ได้หมายถึงภาพอย่างเดียวแต่หมายถึงภาพของทุกคนที่ฟังอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นแค่นักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่เป็นนักวิชาการที่กำลังเรียนต่อจะเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่หรือเป็น CEO ระดับใหญ่มากๆหรือ CEO ที่เพิ่งเริ่มต้นหรือเป็นคนทำงานทั่วไปคนที่เป็นสถาปนิกเป็นดีไซเนอร์เป็นนักกฎหมายเป็นคุณหมอผมว่าทั้งหมดนี้ชัดเจนครับว่าจิตวิญญาณแห่งความเป็นผู้ประกอบการนั้นต้องมีอยู่ในตัวคุณ4มองแล้วก็1กล้านั้นจริงๆคุณออสการ์หวังนั้นได้ให้คำแนะนำที่น่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะสำหรับผู้ประกอบการและ SME ไทยเขาบอกว่าอย่ามองเป็นคู่แข่งอย่างเดียวควรมองธุรกิจจีนเป็น resource เลยครับเป็นทรัพยากรที่คุณนั้นสามารถเข้าไปร่วมมือและใช้ประโยชน์ได้เช่นเทคโนโลยีหรือ supply chain นั่นเองและควรจะคิดให้ใหญ่กว่าแค่ตลาดในประเทศใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในภูมิภาครวมไปถึงจีนด้วยเพื่อขยายธุรกิจของตนเองนั้นสู่ระดับสากลนั่นเองผมคิดว่าคำสรุปคำหนึ่งที่ผมชอบจากนายกรัฐมนตรีของจีนหลี่เฉียงที่พูดถึงจิตวิญญาณของผู้ประกอบการคือคำว่าความกล้าครับความกล้าที่จะเสี่ยงความกล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ความกล้าที่จะล้มเหลวความกล้าที่จะแตกต่างความกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องความกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่ามันถูกต้องความกล้าที่จะมองโลกแล้วกระโจนไปกับมันแม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่มีใครเคยทำมาก่อนนี่คือจิตวิญญาณแห่งความเป็นผู้ประกอบการที่ต้องฝังอยู่ในตัวเราไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนนั่นคือสิ่งที่คนไทยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องติดอาวุธใหม่อันนี้ก็คือ entrepreneurship ที่จะเข้าสู่โลกใหม่ให้เป็นไปได้นั้นโดยสรุปครับผมคิดว่าสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาแล้วก็อยากจะแลกเปลี่ยนกับทุกคนก็คือ4มองแล้วก็1กล้าแล้วผมเชื่อมากว่ามีโอกาสอีกมากมายท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นเรากำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านเรากำลังอยู่ในช่วงของเป็นเกม changing moment ที่รอว่าใครจะเป็นผู้ชนะใหม่และใครจะเป็นผู้แพ้ในตลาดตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพวกเราแล้วครับว่าเราจะคว้าโอกาสท่ามกลางวิกฤตตรงนี้ได้อย่างไร我们需要的不是弱肉强食的丛林法则，而是合作共赢的相互成就。女士们、先生们、朋友们，在国际经济贸易发展当中，企业家们承担了重要的使命，发挥着关键的作用。这次论坛以新时代企业家精神为主题，具有重要的现实意义。我一直认为，企业家是人类社会当中具有杰出才能的一个群体。在不同的国家，企业家
都扮演着生产经营组织者、社会进步推动者的重要角色。特别是在市场经济这个大潮当中，企业家以其非凡的洞察力、创新力、执行力，把各类资源要素组织起来，转化为现实生产力，把市场变化的不确定性变成了市场实现的确定性，敢于为经济社会发展探路冒险，彰显出一股独特而强大的力量。中国政府将一以贯之地支持企业家干事创业，继续打造市场化、法治化、国际化、一流营商环境。我们也始终敞开怀抱，热情欢迎各国企业投资中国、深耕中国，与中国一起发展，共创更加美好的未来。最后，预祝本次论坛圆满成功，谢谢大家。The secret sauce.